Social media o tabuk o video kaisa viral wngwi tongo. Viral video wngkha Karnataka ni kaisa pahar jongolo kaisa gupha Russia ni bwrwi tei bini bwsak khoroknwi no police rok rescue khlaimani o video mangpili tabuk social media o viral wngjak. Tai norobo nugui mankha na o viral video ni mangpili video ni screen o je khoroksa Russian bwrwi bini khoroknwi bwsano tubuwi Karnataka ni o jungle ni gohao khaiwi bongno rescue khaimani hingka kai bahaike o bwrwi o jungle ni gohao sokpaikya bahaike police rok bongno rescue khaikya hadike salani moniti kisakok norok nai tongdi ani channel o paisa. Saimangka Karnataka police 9 July ni dino Uttar Kannada jila ni Ramtirtha pahari jongolo patrolling khainani thangmani. A patrolling khaina thangtini no a Ramtirtha jungle ni kaisa guha bisingo kaisa halchal hai borok nukha. Borok a guhao thangwi nuguikha je guha no lal kapra bai khaiwi ri swngjakkhai tei borok jefuru guha bisingo thangwi naikhe nukha 40 bosor umurni khoroksa rusi bwrwi tei bini logi tongo bini bwsak khoroknwi. Khoroksa hwnkhe 6 bosor umurni tei khoroksa hwnkhe 4 bosor umurni hinui chwng koktwmani bisingtwi saimangkha. Tei saimangkha o rusi bwrwi 14 din romwi bo o bolongni guhao tongwi tongmani. Ulo police o 40 bosor umurni rusi bwrwi no rescue khaiwi swngmani pore hwnkhe o bwrwi sai khwnarwkha. Bo Hindu dhormo Sanatan dhormo tei adhyatmik ni pote amswkha hamjakma wngkha je bo sohorni jibon japon no yakarwi mwtai hai bolongni gupha phaiwi puja archana khaina bagwi ekanto khai tongna bagwi se bo guhao phaiwi hwnwi bo sawi khwnarwkha. Tei saimangkha o bwrwi Goa ni hote bo o Karnataka ni Ramtirtha paharni guphao phaiwi hwnwi saimangkha. Tai o bwrwini visa bo expiry date wngjak hwnwi police rokni thani khobor kachawi phaikha. Saimangkha o bwrwini visa 2017 bisio no expiry wngwi thangkha. Haipano o bwrwi Goa o tongwi tongo hwnwi tabuk news rogo koktwma rogo kachai phaikha. Hingke tabuk o koktwma je viral choli tongo je khoroksa 40 bosorni rusi bwrwi mung bini Meena Kutina mungwi bo Karnataka ni Ramtirtha guphao khaiwi mankha hwnwi tabuk social media o video viral wngjak.